бес мизан я. Адан гьахъ. Шаир кӀанда, дуьнья амаз рекьин тийир чан алай. Шаир кӀанда, цав хьиз рахаз, чуьнгуьрдал хьиз ван алай. Гьуьрметлу мугьманар, къе чна чи Герейханован тӀварунихъ галай хуьруьн ктабханада чи Дагъустандин халкьдин чӀехи шаир СтӀал Сулейманаз бахшнавай вечер кьиле тухуда. Буюр, тамаша. Салам алейк, Сулейман буба. Хиялри тухванва хьи. Я чан руш Гуьлназ, алейкум салам. Зун зи фейи уьмуьрдин рекьер алцумзава. Жуван татугайвилер, дарвилер, кесибвал, вири зи вилерикай карагзава. За фикирзава: яраб зун халкьдин рикӀера аматӀа, тахьайтӀа зун рикӀелай алатнатӀа, за лагьай гафар фикир тавуна лагьанайтӀа. Вуч гафар я, буба? Гуьлназ къуьне авай квар эцигна, бубадин патав ацукьна. За лагьанай, чан руш, хва хьун паталди ватандин халис, за жуван буржи акъудна кьилиз. Я Сулейман буба, вуна вучиз ахьтин хиялар ви рикӀе твазва? КӀвачел къарагъна. Ви тӀвар Куьре округдал, чи хуьрерал, куьчейрал, театррални ала. Ви шиирар вири дуьньядиз машгьур хьанва. Ви шиирар маса чӀаларални таржума авунва. Яраб я жал, чан руш. Эхь, эхь, я Сулейман буба, вун зи чӀалахъ хьухь. Вуна ви гъвечӀи лезги халкь вири дуьньядиз машгьур авунва. Вун 20 лагьай асирдин Гомер тӀварцӀиз лайихлу кас я. Ибур зарафатар туш. Эгер вун ягъазвачтӀа, гила яб акала. АтӀанал алайбур вири ви тӀварцӀиз гьуьрмет ийизвайбур я. Гьахьтинбур мадни ава. Веревирдер ахпа я, чан буба, зун яд гъиз фин. Гаф гузва кӀуьд лагьай А классдин ученица Ханова Регинадиз. Ва гьакӀни Ханова Регинади райондин масштабда сад лагьай чка кьунва Шарвилидин эпосда, Шарвилиди дидедин шалда кьуна. Ваз мубарак хьуй, чан руш, ваз тербия гузвай муаллимрин чан сагъ хьуй. Сегьерханум Рашидовна кьиле аваз, гьам классный руководительница я, ваз агалкьунар хьуй. Гьар шаирди вичин буржи дуьз гафар жагъурна кӀанда, юлдашрин чӀехи, гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда. Жуван чӀехи ватан машгьур авур шаир чӀехиди я. Ада гьам чи ватан, гьамни чи гъвечӀи халкь дуьньядиз машгьур авуна. СтӀал Сулейман 1879 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре кесиб хизанда дидедиз хьана. Адаз гъвечӀи чӀавалай эгечӀна четинвилер акуна. Вич руфуна амаз, бубади адан диде рахкурна. 7 йис жедалди ам язухдай Эминат лугьудай са дишегьлиди хвена, чӀехи авуна. Амма хайи кӀвале адаз экв акунач. Тахай диде азгъун дишегьли тир. Ада мукьвал-мукьвал Сулейманан кефида ицядай, адав четин кӀвалахар ийиз тадай. Вири и четинвилерин кьилел адан бубани кечмиш жезва. ИкӀ, я шадвал, я мектеб такуна, Сулейман буба амачир хизанда къайгъудар хьана. 13-14 йис яш хьайила, вич хьтин кесиб ксарихъ галаз гуьгъуьнилай вичи лагьайвал бахтунихъ къекъвез фейи Сулейман Дербентда, Генжеда, Бакуда, Юкьван Азияда жуьреба-жуьре кӀвалахар авунатӀани, 30 йисарив агакьна яш хьайила, бахт жагъун тавуна, гьа кесиб яз хайи хуьруьз хтана. Амма и йисари инсан ва шаир яз Сулейманан уьмуьрдин рекье ва къанажагъда еке гел туна. Ада вичин сифте шиирар гьеле Дербентда, еке уьзуьмлухар авай са девлетлу чувуддин кӀвалел кьунвай йисара тесниф ийиз эгечӀнай. Амма гьакъикъи шаирвал Сулеймана 1905, 1907 йисарин революциядин вичиз еке таъсир авур вакъиайрилай гуьгъуьниз ийиз башламишна. Шаирвал адаз гьакӀан машгъулат тушир. Акси яз, шаирвиликай адаз дуьньядин гьахъсузвилихъ галаз женг чӀугвадай алат хьанай. И жигьетдай ада вичин жегьил шаирдиз шиирда икӀ лагьанай: Юлдашрин гъвечӀи-чӀехи бейтерал юзурна кӀанда. СтӀал Сулейман вич гьикьван кесиб ятӀани, гьикьван вичи ва хайи халкьди зулумдик суза ийизватӀани, адан виждан кӀеви хьана. Ада вичин накъвар къалурнач, рикӀина жузвал авунач, умуд квадарнач. Акси яз, ада халкьдин иви-фитӀинзавайбур инсафсузвал винел акъудна. Сулейман шаир ва инсан яз вичин девирдин хва хьана. КӀел-кхьин авачир савадсуз кас тиртӀани, адалай вичин девирда кьиле физвай вакъиайриз къимет гуз алакьна. Кайи рикӀяй акъатзавай гьакъикъи чӀалар тир адан жавагьирар, эсерар вахтуниз муьтӀуьгъбур туш. Абур гьамиша жанлу я. Чаз СтӀал Сулейманан тӀварни, шиирарни, адан акьуллу фикирарни гзаф багьа я. Чун а кардал шад я хьи, шаирди вичин гъвечӀи халкьдин лайихлувал гьуьндуьрдиз хкажна, ам милли сергьятрай экъечӀна, играмивири уьлкведин шаир хьана. Адан яратмишунриз, абурун кьетӀенвилериз талукьарна алимри илимдин хейлин макъалаяр, ктабар кхьенва. Адан шиирар, шииррин кӀватӀалар чи уьлкведин ва гьакӀни дуьньядин маса халкьарин чӀалариз таржума авунва. Адан чӀалар Дагъустандин поэзиядин антологияда, школайрин хрестоматийра гьатнавай. Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер, зурба камалэгьли ва инсанперес СтӀал Сулейман тӀвар чи несилрин рикӀелай алатдач. Ам лезги поэзиядин экуь чирагъ яз, жегьил шаирриз дуьз рехъ къалурдай маяк яз амукьда. Шагьэмир Мурадов, Азиз Сулейман. Къизил пешерал ван ала ширшир, кьезил шагьварди кӀелзава шиир, чӀугвазвайди хьиз дуьньядин фикир, вучиз серин я ви пел, Сулейман? Гуьлчименда ви кьакьан я къамат, кьуд пата цуьквер, а тир аламат, багьа я чӀалар, гуьзел аламат, тӀвар ала халкьдин мецел, Сулейман. Сифте ваз мугьман, пакаман ярар, ахпа вичина ракъинин нурар, мубарак хьиз ваз гьар мадин сувар, жезва ви багъда шад эл, Сулейман. Дуьньяд кьуд патай къведай вун акваз, фронтра хьанай ви ктабар гваз, чна, шаирри, икрам ийиз ваз, хуьзва даим вун рикӀел, Сулейман. Гаф гузва Герейханован тӀварунихъ галай, Райдин Османован тӀварунихъ галай мектебдин муаллим, президентдин грантдин сагьиб, лезги чӀалан тарсар гузвай чи муаллим Сегьерханум Рашидовнадиз. Аял яз бахт какурда хьана, пуд дидедин етим хва хьана, я дидедин тавази такур, я бубадин теселли такур, кесиб, лежбер итимдикай, вилер аватӀани, 20 лагьай асирдин Гомер хьана. Сулеймана вичи лагьайвал, дуьнья къвез фида, несилар къвез хъфида, девирар къвез фида. Ажайиб къвез фида дуьнья, я кьулухъ-вилик тийижиз, зерре кьван я эдеб-гьая вичик квай синихъ тийижиз. Ибур, и гафар лап исятда чи заманадал, чи яшамиш жезвай 21 асирдиз талукьарнавай гафар хьиз аквазва. Иеси кьин тавур дуьнья, вун алаш-булаш хьана хьи, зерре кьван я эдеб-гьая кумачиз угъраш хьана хьи. Гьелбетда, угъраш хьанва дуьнья, вучиз лагьана хьайитӀа, чи лезгийрин арада акъатзава ихьтин кӀвалахар. Са тӀимил вахтарин вилик Ахцегьа, ада Хуьруьг Тагьиран памятник чукӀурна. Гила хьана хьайитӀа, ина ихьтин герек авачир кӀвалахар авуна, ибур чи лезги тӀвар, халкьдин тӀвар дуьньядин гьар са пипӀе ам ийизва. Виридалайни чӀехи пар Сулеймана вичи лагьайвал, чи халкьдиз вири вахтара чиновникрин ягьсузвилини, ришветбазрин сергьятсузвили авурди. Сулеймана яратмишунра гзаф гьабурукай кхьинва. Сулеймана лагьайвал, я стхаяр пул авайдаз начальник уртах хьана хьи, вичихъ девлет, пул авайдаз кесибар алчах хьана хьи. И гафар лап дуьз и чи заманада чун яшамиш жезвай 21 лагьай асирдиз кхьенвай гафар хьиз аквазва Сулеймана. Сулейман вуч халкьдин арадай акъатай, лежбервилин хесетар садрани дегишар тавур, гьамиша халкь патал алай рахай халкьдин сузадик квай уьмуьрдикай рахай шаир тир. Кьве девир акур Сулеймана икӀ лагьана: кьве девир, фад чидайди чаз ви къастар, вун квахь кьей куьгьне замана, кесибар тушир ви дустар, вун квахь кьей куьгьне замана. И гафар Сулеймана вири эсерра, вири шиирра гьамиша вичиз кьве девирда акурдиз акурди къалурна абур чаз. Сулейман гьамиша гьахъ патал рахай шаиррикай сад я. Сулеймана лагьайвал, авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет туш, судуяр. И гафарни исятдани ришветбазар гзаф хьанвай вахтунда, чиновникрин гьахъсузвилерин, ришветбазри чпи гьабурухъ женг чӀугун патални, законарни ришветбазри чпи кьабулзава, гьавиляй гъиле гъил чуьхуьз, кьве гъиле чин чуьхуьзва. Исятда алай девирдизни лап кьадай гафар кхьенва Сулеймана. Сулейманан эсеррай чаз «Колхоздин багълар», «Кьулан вацӀ», Шевченкоди Днепр вацӀукай рахай хьиз, Некрасова Волга вацӀукай рахана, Сулейман Кьулан вацӀукай рахана чи. Гьадан вири эсерра тӀебиатда, халкьдин арада физвай гьахьтин тӀвар кьазвачтӀани, тӀвар эцигзавачтӀани, гьадан эсерра чаз вуч гьикӀ яз хьана хьайитӀа, гьадан къилихарни аквазва. Гьадан са кьве кӀвачел къекъведайла, эсерда икӀ лугьузва: я яц, я балкӀан, я гамиш, гьич са затӀ туш акьван къизмиш, дегьне кьенер вичин сиве, тун тавуртӀа, кьада дяве. Ибурни гьар са касдиз хуьруьн къеневай чир жезва вуч гьихьтин кас ятӀа. Сулейман мецел зирек кас тир вуч, туьнт къилихдин. Гьавиляй ада авайвал лугьун адан рикӀ алай кӀвалах тир. 30-лагьай асирдин завалрик Сулейман акатна. Гьелбетда, гьадан рикӀ алай дустар Гьажибег Гьажибеговни Нажмудин Самурский какатна, гьабур кьведни дустагъ авур вахтунда Сулейманан рикӀиз гзаф тӀар атана. Ва гьа чӀавуз вилик-кьилик квай Ломоносоврини, гьабуру лугьуз хьана Сулейманаз, Сорокинри, бес гьабуруз, Нажмудин Самурскийдизни, ам русвагьдай шиирар кхьихь лагьана Гьажибег Гьажибегов. Амма лежбервилин хесетар садрани дегишар тавур, вуч кесиб халкьдин арада акъатай лежбервилин хесетар садрани дегиш тавур ихьтин касди гьахьтин кӀвалах ийидайни кьван ваъ, авунач. Сулейман гьамиша вуч вичин рехъ михьиз халкь патал хьана тухвай шаиррикай сад я. Сулейман. Авахьзава жавагьирар булахдай, стӀал-стӀал абурукай гьуьл жезва. Сулейманан къекъвей аса галукьай, зи багъдавай къалгъандикай гуьл жезва. Къе межлисдал Горькийди сес жеда заз, виш йисарин Гомер лугьуз Сулейман. Кьуьчхуьр Саид, Етим Эмин вав рахаз, акунайтӀа, къалурдай гьунар жуваз. Ви хуьруьнбур чир-хчирар кӀватӀ хьана, мад сеферда атана ваз килигиз. Лацу сирих алай кьуьзуь Шалбузни гьазур хьанва къе ваз сувар тебрикиз. ТӀал Муслимат. Шаир буба, ви накьвадал агъзурни сад хквезва, рахун патал вав гьар чӀалал ви майдандиз къвезва. Дарги, авай, къумукъ, лезги, гьардахъ вичин чӀал ава. На кьабула абур вири, вахъ шиират сал ава. Абидин Камилов. Илгьамдин суварихъ. Буюр, илиф, ша мугьман хьухь багьабур, чӀехи буба Сулейманан невеяр. Къе кьунва цава Шалбуздин кьил такабур, кьунва цава гуьл-чеменел дереяр. Лап гьа жуван кӀвализ хьиз гьакӀ атана, камар къачур шаир къекъвей рекьерай. Цав аширдив, рикӀ ашкъидив ацӀана, тухуда вун хва жамжамдин муькъвелай. Сулейманан багъ рангарин гибе хьиз, икӀяй хьанва куь кӀвачерик азизбур. Буюр, ацукь, рагъ чи хайи диде хьиз, ала кьилел багъишиз нур. Халкьдин камал, халкьдин шаир Сулейман, ихтияр це заз къе квелди дамахдай. Икрамдай квез хайи чилин акьулдиз, са хуп яд хъваз ви илгьамдин булахдай. Сулейман, шаир женгчи тир, адан маниди эвер гузвай ва инанмишарзавай, вичин уьмуьрдин эхирдалди ам гьахьтинди яз амукьна. Алексей Сурков. ЧӀехи Сулейман. Камаллу тир чи Сулейман, вун дагъвийрин шаир хьана, бажарагълу, яз эрзиман, дуьньядиз вун загьир хьана. Чилел алай кьван эллери ваз буба яз тебрикзава. Мукьвал яргъал тир хуьрери вакай чӀалар теснифзава. 20 йисан Гомер хьана, вун кесибрин кесиб хьана. Азиятри тади гана, залан уьмуьр несиб хьана. Гъили эциг тавур гьуьмбет, вун халкьарин рикӀе хьана. Вирибурун патай гьуьрмет хьана, вун лап еке хьана. 1934 лагьай йис. Августдин чими вахт. Союзрин кӀвалерин колонный зал. Ина вири мугьманар Сулейманаз дикъетдивди килигзава. Хцихъдин чӀехи бармак ва куьгьне чухва алаз, президиумда Горькийдин патав ацукьнавай и лап адетдин дагъви вуж я? Горькийди а чӀавуз жаваб ганай: 20 лагьай асирдин Гомер Сулейман. Съезд кьиле фидай вахтунда къецел марф къвазвай. Горькийди вичиз икьван зурба къимет гайилани, Сулеймана вич вичивай квахьналачир. Ада умунвилелди хабар кьуна: яраб исятда Агъа СтӀалдал марф къвазватӀа, ана исятда марф гзаф герек тир. Женнетов Сулейман. Арифдар яз хьана чӀехи, гьейранарна халкьар вири, ви гьар са гаф, гьар са мани я чаз ядигар, Сулейман. Чидачир ваз кӀелун-кхьин, хурун илим тир ви дерин, ви илгьамдин гьакьван ширин рахурна дагълар, Сулейман. Халкь паталди чӀугур зегьмет, къазанмишна еке гьуьрмет, Горькийди ваз гана къимет, Гомер лугьуз тӀвар, Сулейман. 1935 лагьай йис. Дагъустандин делегация Москвада партиядин ва гьукуматдин руководителрин Сталинан, Орджоникидзедин, Микоянан патав гва, гьар садавай гьалар гьикӀ ятӀа, Дагъустанда вуч хабарар аватӀа жузазва. Сулеймана лугьузва: Юлдаш Сталин, эгер жедатӀа, вуна чи Герейханован тӀварунихъ галай совхоздиз куьмек це. Самурскийдиз Сулейманан къвалав гъил эцяна, ам къвазвайриз кӀан хьана. Чна адаз куьмекар чкадал жагъурда лугьузва. Амма Сулеймана вичин гаф давамарзава: Къуй Москвади чаз куьмек гурай. А чӀавуз чаз чидайвал, Москвадай Герейханован тӀварунихъ галай совхоздиз куьмек гунни авунай. Зумрад Жабраилова. Сулейманаз. Сулейман, килиг вядедиз, машгьур я чун кьуд уьлкведиз. Аферин хайи дидедиз, гаф алач и чешмедиз, мидаим булах Сулейман. Хазина я куьтягь тежер шииратдин, кимин сердер, Куьре чилин гурлу бегьер, кьезиларнани чи дердер, лезгийрин даях Сулейман. И дуьньядал рагъ алай кьван, гьуьлерик ятар кумай кьван, аламай кьван чуьллерал чан, къвезмай кьван къушарин ван, цуькверин яйлах Сулейман. Сулейман тӀвар алай гими, буба хьиз я рикӀиз чими, мармар дагълар хьиз я чӀехи, эл-алемдиз лап играми, халкьарин даях Сулейман. Чи Дагъустандин шииратдин чешмейрив СтӀал Сулейман хьунал чна дамахзава. Чи рикӀера чи литературадин бинеяр кутур ксарин тӀварар аваз виликди камар къачузва. Чун абурун адетриз гьамиша вафалу я. Абурухъ эбеди яз амукьдай ихтияр ава. Расул Гьамзатов. 1936 лагьай йис. Сулейманаз Дагъустанда сад лагьай касдиз яз Ленинан орден ганва. Адаз орден вахчуз Москвадиз Калининан патав эвернава. Делегациядик а чӀавуз Дагъустандин алиш-веришдин наркомни квай. Кремлдиз фидалди вилик Сулейманаз лугьузва: къенин хьтин юкъуз вуна дамахдивди алукӀнайтӀа хъсан тир. Вал лагьайтӀа, куьгьне чухва, кӀуртӀ, шаламар ала. Сифте Сулейман маса парталар алукӀиз разини хьана. Амма гьа Кремлдиз физ са шумуд декьикьа амаз мад вичин куьгьне чухва, кӀурд, шаламар ахлу хъувуна. Завай зи парталриз аксивал ийиз жедач лагьана. Зун абурухъ галаз вердиш хьанва. Эвелни-эвел зун дагъви, Дагъустандин лежбер я, ахпа зун шаир я эхир. Ам вичин гьамиша парталар алаз Кремлдиз фена. Ана лезги чӀалалди вичин мани лагьана. Исмаилов СтӀал Сулейманаз. КӀвачел шалам, кьилел бапӀах, камаллу кас гвачир дамах, ви илгьам тир дагъдин булах, элди дадлуз хъвана шаир. Югъди-йифди зи лет чӀугваз, я руфун тух са югъ такваз, Генже Баку гена яргъаз, гьижрандин тухвана шаир. Поэзиядин бине я вун, жегьилрин чешне я вун, жавагьиррин чешне я вун, чун вал ашукь хьана шаир. Гьар са миллет, лезги, урус, ви тӀвар пак я вирибуруз, чи кьакьан дагъ рехи Шалбуз, мадни вине хьанва шаир. Дустуниз. Фагьумзамаз и бендедин хиялар, акьал тийир мензилра жеда дуст. Паб хендеда етим хьайила аялар, гьарай-эвер, кӀевишел хвал жеда дуст. Дуьньядал авур крар хабар кьада, кичӀ акатна, акьул келедай акъатда, зибана яз цӀунгуьзе гваз агатда, гьакӀ багъишдач суал-дуван жеда дуст. Нубат-нубат къведай кар я аламдал, гаф лагьайла алукь факъир уламдал, кӀантӀа кьин, кьван гъваш за ви камалдал, валлагь-биллагь, за лагьайвал жеда дуст. Ша чӀалахъ хьухь Сулейманан гафарив, Мункар-Некир жаваб къачуз алахъди, дар макъамда дуьзмишда вун гьар кардив, агъ хьуй чан, кьуру чилел жеда дуст. Чи писателрин союздин кӀвале СтӀал Сулейманан, Гьамзат ЦӀадасадин, АбутӀалиб Гъафурован портретар куьрсарнава. Са сеферда жегьил писателрикай, авангардистрикай, вичихъ образование авай, амма хайи чӀал рикӀелай алатнавай сада, вичиз вич иллаки бегенмиш яз, кьилел тӀес алаз, хура галстук аваз, чи яшлу писателрикай садавай, зи рикӀел алама, Халкьдин Юсуп Хапалаевавай хабар кьуна. Кьилел хъицӀикь алай и чубан вуж я? Юсуп Хапалаева гежел вегьин тавуна, за къени а жавабдал гьейранвалзава, а дамахар гвай жегьилдиз лагьана. А чубандиз и вун хьтин хипер агъзурар ава. Ихьтин жаваб гуниз вичин халкьдин адетрив, яшлу несилрин рекьив, халкьдин тарихдив, руьгьдив, къанажагъдив гьуьрметсуздаказ эгечӀзавай гьар са кас лайихлу туш. Чна садани масакӀа жаваб гунни ийидач. Чкадин шаирри СтӀал Сулейманакай. Сажидин. Гьар девирдин са хасият, чир хьанай ваз гьар са ният, гьар садаз гуз са несигьат, цав ацӀай камал хьана вахъ. Гьар са кӀвалах чидай дерин, мез фасагьат, сесни ширин, гьар уьлкведин, гьар са хуьруьн халкьдин рикӀин тӀал хьана вахъ. Дустарикай тийидай хъел, душман патал кӀвенкӀ алай хъел, арифдар яз чидач там кӀел, таблигъат амал хьана вахъ. Фагьум ийиз агъуз виниз, залан парар вегьез къуьнуьз, жаваб гудай гьар са куьнуьз, шумуд агъзур чӀал хьана вахъ. СтӀал Бакир. Илгьамдин булах. Ви илгьамдин булахда кими жедач яр, СтӀалрин яхадай рахат хьиз са яр. ЦӀийи, цӀийи булахар жезва пайда, ви яд яру пайда хьиз цӀи кьуна цава. Гьам Сажидин, Фейзудин, гьамни ви хтул, ви рекьяй физ эркин нежгъир кутул. Ви илгьамдин булахда кими тахьуй яр, машгьур авун дуьньядиз лезги чилин ар. 1948 лагьай йисан гатфар. Автобусар гзаф авай девир тушир. Пассажирар Кьасумхуьруьн майдандилай экъяхзавай. Ина улакьвилив хуьзвайбурун арада са урус итимни авай. Ада гвай ацӀай сумкадин винел СтӀал Сулейманан 1947 лагьай йисуз чапдай акъатай ктаб эцигнавай. Зи кьилиз ихьтин фикир атанай: Я Рабби, касди гъавурда акьан тийизвай ктабдикай вучзавайди ятӀа. Урусдиз лезги чӀал чир хьун мумкин тирди захъ атӀаначир. Анжах ТӀал Сулейманан ктаб адаз багьа тир. Йисар Сулейман лезги ктаб къачуна хъфизвай урус къалу зи фикирдай акъатнач. Къени ам зи вилерик ква, 1000 касдин арадайни ам заз чир хъжеда. Магьмуд Эфендиев, халкьдин шаир. Сифте сефер аялзамаз, лап дарвилер акуна ваз, зегьмет чӀугваз са кьас фаз, икрам ийиз хьана шаир. Гагь Бакуда, Самарканда, азиятар аваз чанда, девлетлуйри гуз команда, вун азабдик хьана шаир. АмачтӀани сагъ яз хуьре, ава вун чи халкьдин рикӀе. Кьилин Шардин гьар са пипӀе ваз машгьурвал ганва шаир. Зумрият Жабраилова, Сулейманаз. Лезги халкьдин кьилин дамах, абу Земзем, ятӀа булах, туькӀуьрай чи гьар са кӀвалах, чӀехи шаир я Сулейман. Вун, Сулейман, я чи арха, гьич са цӀарни квачир лавгъа, шииратдин чӀехи агъа, чӀехи шаир я Сулейман. Икрам ийиз авит варцӀиз, буйругъ гузва гьар са цӀарцӀиз, вирибуруз пара азиз, чӀехи шаир я Сулейман. На тур веси чи несилдиз, алахъзавай тухуз кьилиз, гьар са шиир хуш тир кӀелиз, чӀехи шаир я Сулейман. Ашукьдин чӀал кьуна, амма манийрин ван атӀудач адан хайи уьлкведа. А манияр турар алаз женгчийрин жеда даим азадвилин дяведа. Арбен Къардаш, шаир Сулейман. Хайи халкьдин рикӀин терез-мизан я. Адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терездиз чешне тир вун инсан я. Вун галачир югъ, тӀимел я, гьахъсуз я. Ви камалдин къизил тӀварар даим я. ЧкӀанва ви рикӀерин генг мизрейриз. Чи кӀвал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я. Куьтягь тежер хазина я невейриз. Авудач ви бармак чна вилери. Хайи чилел хуьда садвал гьамиша. Руг кьаз тадач ви чуьнгуьрдин симерив. Чуьхуьдач экв элдиз вуна багъишай. Хайи халкьдин рикӀин терез-мизан я. Адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терездиз чешне тир вун инсан я. Вун галачир югъ, тӀимел я, гьахъсуз я. Игитвилин гьунар я вун, Сулейман, чи илгьамдин лувар я вун, Сулейман. Ви бармакдал, ви шаламрал я чун гуьл, ви тӀвар ала къе гимийрал, дагъларал. На дуьньядиз машгьурна чи хайи чил, ви камалрал, жавагьиррал, чӀаларал. Абу Кевсер булах я вун, Сулейман, Дагъустандин дамах я вун, Сулейман. Лезги чилин дамах я вун, Сулейман, чи шаиррин маяк я вун, Сулейман. Горькийди Дагъустандиз Сулейманаз кхьенай: Къуй куь халкьди куьн хуьрай. Сулеймана чаз куьтягь тежер хазина тунва. Чна ам хвена, къвезмай несилдал агакьарун чи буржи я. Вири жуьредин цӀаярай, тӀурфанрай экъечӀиз хьайи инсан ва шаир я СтӀал Сулейман. Виш йисара амукьда ва хуьда халкьди эгер. Шаирдин гафар мецел къвезва зи: Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вич гьахьтин ферлид хьайитӀа. Эхь, ферли веледар жеда, чна чи акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гуз алахъайтӀа. Сулейманан чӀехи бажарагъдин булахдай яд хъвайиди бахтлу инсан ва кас я. Халис дагъви, дагъустанви хьун патал Сулеймана хьиз Дагъустандин мани лугьуз чирна кӀанда, алакьна кӀанда. Дагъустандин халкьарин дуствал вири дуьньядиз чешне я. И дуствал чаз Сулеймана тазвай веси я. Къуй Сулейманан рекьин тийидай жавагьирри вирибур гьейранарай ва гьамиша чи рикӀера амукьрай. Шииратдин цирди макан, чир хьуй вири алемдиз, гьуьрмет ая инсан шииратдин къелемдиз. Къуй дуьньядал ашукьринни шаиррин сес алаз хьуй, ислягьвилин кьилел вили лифер къугъваз хьуй. Сагърай, чан руш, вун гьахьтин, зи гафар за кьулухъди вахчузва. Сулейман буба кӀвачел къарагъна ва тикрар хъийизва. Хва хьун паталди ватандин халис, за жуван буржи акъудна кьилиз. Агь, чан буба, ви зегьметар дерин ва залан я иквар хьиз, чӀалар лагьайтӀа, яд хьиз михьи я. Шад я зун, шад я зун, ви чӀаларал шад я зун. Гуьлназ и гафар лугьуз-лугьуз вичин кӀвалихъ хъфена. Нуридани Сулейманакай рахай вахтунда лезги халкьди вири чи ам девлетни я, гьадан гьуьрметни я, гьада чи лезги халкьдин чӀал, культура вини дережадиз хкажнава. Эгер чахъ Етим Эмин, Сулейман хьтин шаирар хьаначиртӀа, чавай чи лезги халкьдин чӀал, культурани хуьз жедачир. Сулеймана неинки чи лезги чил, лезги халкь девлетлу авуна, Сулеймана Дагъустан, Россия, СССР-ни вичин гьахълу, дуьз, камаллу гафаралди эзбер авуна. Сулейманан тӀвар неинки Дагъустанда, Лезгистанда, дуьньядин гьуьлерални кваз эзбер хьанва. Сулейманан пароходри дуьньядин гьуьлерал сиренавзава, Сулейманан тӀвар вири дуьньядиз чкӀанва. Сулеймана кхьенвай эсерар исятда чи вишералди шаирри чирзава, давам хъийизва, Сулейман бубадиз гьуьрмет ийизва. Сулейман шаир лагьайла, шаирар гзаф ава. Ну шаир ам я хьи, авайди вичиз аквазвай шей дуьз кхьизвай кас, авай шейиниз дуьз къимет гузвай кас. Сулейман буба гьахьтинбурукай сад я. Сулейман Гомер лагьана, Максим Горькийди тӀвар гайила, амма гьакӀан гаф туш, гьакӀан авачир гаф туш, заслугаяр авайвиляй ганвайди я. Ацукьна вичин съездал са маса гьукуматдин шаирди лагьанвайди, бес лагьанвайди Эфенди Капиеваз, амма инал ацукьнавай чубан лагьанвайди. Эфенди Капиева хълагьна Сулейманаз, я Сулейман буба лагьана, бес лагьанвайди, ватӀанвал иностранецди лугьузва, бес амма чубан инал ацукьнавайди. Ада яргъалди фикир тавуна, сразу ада жавабни ганвайди. А касдиз лагь лагьанвайди, и чубандиз вуч хьтин хипер агъзурралди авайди. Гьам гьадан вуч кӀелнавай кас туширтӀани, вуч гафуни, гафар кар алакьдай, акьуллу, фикир, фагьум авай кас тир. Заз инал Сулейманаз гила чна вирида шиирар кхьизва, заз инал зани кхьенвай са шиир Сулейманаз кӀелиз кӀанзава. СтӀал Сулейман. Гатфар бере, дагъни дере, цӀик ахъайна шегьер-хуьре, ви суварик Къуба Куьре гьазур хьанва къе, Сулейман. Етим Эмин, ви муаллим, вун гафарин авур алим, ви гьар са чӀал чна даим хуьда рикӀе къе, Сулейман. Океанрал, гьуьлерални, куьчейрални, хуьрерални, миллионралди метӀерални ала ви тӀвар, къе Сулейман. Шалбуздагъдин къайи ятар терсепулдай акъатзава, Сулеймана лагьай гафар шииратдин къаматда ава. Вун чешне я пуд стӀалрин, курум-курум ятар авай, Фейзудинни ва Сажидин ви тӀвар кьаз къе дамахзавай. Гьар са йисуз хкиз рикӀел, вун музейдин кӀватӀ жезва аял, лезги чӀалан кутур эвел, шадвал ийиз вал, Сулейман. АмайтӀа къе, бала къардаш, ви межлисдал жедай дадаш, Мусаибни галаз юлдаш, кьуьлер ийиз къе, Сулейман. ГъетӀа авайдин ятӀан кесиб, ви межлисдал хьана сагьиб, шииратдин виридан диб сад я лугьуз къе, Сулейман. Сагърай. Зун, гьуьрметлу аялар, иштиракчивайбурни, Сулейман бубадин хуьруьнви я. За гьадал дамахзава, чи хуьрел аферин гъайи итимрикай сад я. Заз, конечно, и шаир гъвечӀи яз ам акунач, но зи бубади гьадан гзаф чӀалар, вичиз адаз чӀалар кхьиз чизвачир, кхьенвайди я. Зи дедушкади ам гзаф кӀеви дуст тир. Гьабуру дедушкаярдин стха, кьве стха санал яшамиш жезвай тир чи бубаяр. Абурукай сад кьейила, Сулейман бубади гьадаз садазни, ну, чӀехи ксариз, вахариз ада чӀалар кхьейди я, кхьин тавур тек инсандиз чӀалал багъишна. Сулейман Стальскийдиз чизва устӀар хуьре герек итим тирди, чи дедушка четин устӀар тир. Хъсан гъилелай кӀвалахар алакьдай, гьа пуд стӀаларни гьада обеспечить ийизвай тир. Ну, квез гила гзафбуруз ктабрай, литературадай чизва, исятда, конечно, техника вилик фена, машинар, тракторар акъатна, а вахтунда четин устӀарди гъилелай физвай тир вири кӀвалах: куьтен хьана, араба хьана, фургъун, дергес, мугал, вири чукӀул, ёкӀ, вири устӀардин гъилелай физвай тир, вири халкьдиз герек къвезвай тир. Кьейила, Сулейман бубади ихьтин чӀал кхьена, ам за квез кӀелин. Пуд стӀалар хьана пашман, кьена къе устӀар Исмаил. Гьатна гьардан кӀула залан, хажалатдин пар, Исмаил. Гьар гьи кас я кӀвалахдал мерд, жемятдиз я хайи велед. КьенатӀани къе ви жесед, амукьда ви кар, Исмаил. АтӀуз жедач чавай умуд, виридал хкведа шумуд. Ракь муьтӀуьгъ тир акьван Давуд, кьена пайгъамбар, Исмаил. Лежбер стхайрин куьмек, гьар са кӀвале ишигълу экв. Вахъ эрзиман диши-эркек, ама жемятар, Исмаил. Дуст кьена зи рикӀ атӀана, дуьньядикай гевил хана. СтӀал шаир Сулеймана квадардач ви тӀвар, Исмаил. Има действительно халкьдин шаир тир, халкьдихъ галаз алакъа авай итим тир. Гъуьлуьлай лагьана, чаз кьве дедушка авай тир, муькуь дедушка, и дедушкадин стха, Даш бубади, гьаданни дуст тир ам. Гьада ахъа гъизва чида чи кӀвале, Сулейман буба гзаф нефсиниз кьери, адалатлу инсан тир лагьана гьада лугьузва. Москвадиз фена инал лагьана, аялри чӀалара лагьайла, квез ван хьана, Москвадиз фена, магазиндиз ахъайна, Сулейман, ваз ина вуч кӀандатӀа гьа шейэр къачурна ахъайла, пуд юкӀ хунни, 3 метр хунни, гьала са маса простой гьахьтин са шей, са перем къачуна хтана. Хун лагьайла виридалай ужуз парча я, кӀаникай алай шавлар куьда, гьам къачуна мад заз затӀни кӀандач лагьана, гьа вуч алай парталар алаз хтана. А гуьгъуьна кимерал, итимрихъ галаз ацукьна ихтилатар ийидайла, лугьудайла чи бубади ахъайзавай, лугьуз хьаналда, итимар, куьне эгер Сулейманаз пул гзаф хьана, дамахар акатнава лугьуз хьайитӀа, за гудач. Ну, тушиз хьайитӀа, заз ихьтин чӀалар кхьена, ина кепек шей хтанва, гьам заз квехъ галаз апагъиз кӀанзава, квез гьардаз са чай хъвадай туькӀуьрай лагьана, кимел алай итимриз апаналда Сулейман бубади. То есть я гьадак кьуьзуь-хьилан дамах акатнач, гьам кьиляй-кьилиз ахьтин лежбер, халис инсан тир. Сулейман бубади вафалу хизан арадал атана. Сулейман бубади пуд хци, пудани дяведа иштирак авуна, кьвед кьена гьана, сад хтана. Ада исятда хъсан хтулар ава, птулар ава, бязи хтулрихъ галаз, месела, Шамсиятахъ галаз Стальский, гьам сагъ-саламат я, Самурда яшамиш жезва за, 10 йисуз санал школада кӀелна, зи хъсан подруга я, хъсан инсан я. Так что Сулейман бубадин кар кьиле фин хъийизва, ада несил вилик физва, внучка, хтул Лидади чӀалар кхьиз, шаирвални кьиле тухун хъийизва. Так что чаз дамах ийидай чи лезгийрин аферин хварикай сад Сулейман буба я, гьам аялри садани чӀехибуру рикӀелай алудна кӀандач, ам чи виридан пример я, дамах я. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу атанвай мугьманар, гьуьрметлу эл-завах, заз в первую очередь лугьуз кӀанзава ваз чухсагъул, то, что вуна ихьтин организовать авуна, ихьтин посвящённый чи Гомер 20 векдиз, СтӀал Сулейманаз, ихьтин праздник. Действительно, ам чаз виридаз гьам праздник хьиз аквазвайди я, и аялризни кваз, чаз атана гьуьрметлу чи ксар, чи хуьруьн гьуьрмет ийизвай инсанарни атана, иштираквал ийидайвал ихьтин мярекатдиз. СтӀал Сулейман чи дамах я чи вирида, чун вири гордиться хьана кӀанзавайди гьадахъ, кьил виник хкажна, вучиз лагьайтӀа чун гьадан тӀварцӀихъ алай районда чун вири яшамиш жезвайди я, то что чи районда гьа кас хьана, чи лезги халкьди дамах авун кӀанзава, чи Дагъустандин дамах авуна, чи вири гьукуматдин, Российской Федерациядин кваз. Чи аялриз акуна хъсан шиирар лугьузва, чи Вадим къалудизни авай хъсан шиир, гьада вичини кӀелна, инлай кьулухъни жезва вири чи жегьил поколениедиз чир хьун кӀанда гьа шиирар. Вучиз лагьайтӀа гьадан шиирар с большим глубоким смыслом авай шиирар я. Гьар са шиирдиз вичин смысл авайди я. Хъсанди фагьум-фикир авуртӀа, исятда авай подрастающее поколениедиз хъсан смысл ава гьа гафариз, яб гана кӀанда вирида. Чалай гатӀунна чӀехибурни гъвечӀибурни кваз. За чухсагъул лугьуз кӀанзава, инлай кьулухъ заз чизва чи и библиотекади по всему району хъсан первое место кьунвайди я вичин организационный кӀвалахдизни килигна. Заз гена мубарак ийиз кӀанзава эл-завах ваз, квез гена агалкьунар хьурай, чи клубни, чи хуьруьн клубдини один из лучших клубди хьана, чи райондани, чи Закир муаллимдизни заз мубарак ийиз кӀанзава, гьадазни квез агалкьунар хьурай. Инлай кьулухъни чи школадани, Герейханов первое, второе школа отделение гьамиша жезвайди я ихьтин мярекатар, посвящённый любой рекьяй, терроризмди хьайитӀани, гьа и СтӀал Сулеймана, действительно, исятда ближайший гьада къвезвай день рождения чи СтӀал Сулеймана, чна почаще авун кӀанзава ихьтин мярекатар школадани кваз, первыйдани, второе отделениедани. Иштираквал чнани ийидайди я, чунни къведайди я, чахъ галай чи агъсакъаларни къвезвайди я, гьуьрметлу, вучиз лагьайтӀа гьабуруз чизвайди я хъсандиз история, особенно Исмаил Кадыровичдиз, гьам гьабурун хуьряй хьана кас я, тем более шиирни гьабурун бубадилай туькӀуьрна шиир авайди я, къенин зуниз къведалди за кӀелайди я, лап хъсан шиир я. Куь чан сагърай, чухсагъул квез, эл-завах, агалкьунар гена хьурай. Заз чи виридан патай атанвай и мугьманриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи аялриз тербия гузвай чи директор школадин Райдин Османован тӀварцӀихъ галай Гаджимурадова Мадина Надировнадиз, са куьнизни килиг тавуна, вири тарсара зи ихтиярда тун и аялар герек тарсуна ахъа лагьайла, заз са манийвални авачиз за гана и аялар. Ва гьакӀни заз чи балайриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, квез агалкьунар хьуй. Лезгидин тӀвар садрани рикӀелай алямир. Гьиниз фейитӀани лезгидин тӀвар алаз физвайди. Гьинай лагьайла Дагъустандай, гьинай лагьайла СтӀал Сулейманан райондай лагьайла. ГьакӀни куьн куь халкьдиз, чи чилиз вафалу веледар хьуй. Заз зи гафар, ихьтин гафарни ава лугьуз кӀанзава адаз, чи Мурдин Бабаханов, отдел культурадин чӀехиди я. Гьада ихьтин гафар кхьена. Ам за гзаф мярекатра лугьунвани, зун тух жедач а гафарикай. Хайи ватан, вун зи чан я, зи гуьгьуьл я, Вун аваз хьун гьам бахтарин бахт я зи. Заз гьар са къайи къванни хъуьтуьл я, гуя гьам сад пачагьвилин тахт я зи. Хкягъзавач чна хадай чкаяр, гьина хана, гьам ви багъри ватан я, хьайитӀани ам къванерин хараяр, чаз адавай къакъатдайла залан я. Чухсагъул квез виридаз, квез чан сагъ хьуй, алай.